Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. Nongthan Rongpi arong amekar Doloi Rongpi hem mesen pensi ningri chur arnam aphan chordom chordi pon. Karbi akhei lake aphrang phrang pen setame choarkli chophejo akhei pinak, laso ajok honghari adhorom kerim atum an ke okpran lapen ke keklem kedam do-an asai setame mesenji aphan songsar recho sining recho arnam aphan chardom chardi ponbom. Sonthotsi Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Nongtham Rongpi arong amekar Doloi Rongpi ahemtun atum setame pini Arkoi achiklo mesen pen sining recho barithe arnam aphan chethok chedir chardom chardi asai dengpon. Labangso asai along Tirikam ahem asor lapen kiru kethai kurusar atum pen nangpachinidun ateng ke labangso chojun mate sining recho barithe arnam aphan kethok kejir mate chardom chardi pen ason do-an setame mesen vomut vokan longhong athin an setame mesen pusi nangpachinidun. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Neli bai ahem lo, neli lokmen atum ahem. Laso dak pini si kethe ba arnam kethe karkli along nangtongdun. Mis ansose pamesen pamephu nang lokmen atum ta arnam ane dak neta dak hanglo. Lapen non nelitum alongri along lason ase karkli mesen mesen longri longri longpat pamesen nangji aphansi neli ahin penta choningrilo. Lapen non neli atum aphanta dak nangtongdun aphan atum aphanta neli choning mis kurvangthu pilo. Choilo. Alangliphan. Min pen neli men abang ke Chomang Phangcho, neli kuru Phangcho lo he. Ke neli men abang ke bang sar sar na chu-i ru ma se Chomang, Chomang Phangcho. An dak bo ke jamin pen, neli rong ke. Amat dak neli ingjir ahem lo. Ase dak neli osa atum ahem ase neli ke nehu adeng dokok. Amat ase nehu nangchidun nangkok lo he. Ase ansose kono thu pame ongchot aphan. Neli meda choro lo. Te kle phojo mut vokan ta mesen lo. An ase ansose mo chokle chophojo. Ni ahok lo. Dak ne so sa atum bang arnam methe ani the. Barithe bari-e bang chardom chardi. Pen ahok lo netum pen pukri the. Pen pukri ni kethe kre ni ta netum. Ahok lo netum. Hut kali, bisar kali, jat kali, kengkun me kengkar me si. Netum dak phu phang, netum nangchetongdun. Lasi netum pen pukri ni kethe kre ni ta. Netum ladak. Nim pangdongdun nang, ra pang pangdongdun nang, pangridun nang, pangdongdun nang pusi. Netum pini phu phang lasi nangchetongdun. Akhei atum dei ho. Nongtham. Dak Rongpi arong Nongtham Borsonot. Neli man ta Borsonot. Pin pon si tong ke neli nuna. Nuna. Nilip Development Block athengno along Congress atum pen ajok dharna kangni pon. Pini Bharat adet adangpi along setame hur kechodut ason thakthaksi Indian National Congress political party atum pen setame all over India MGNREGA amen kimi mate Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission labangso amen kimi kelar aphuthak chesong pon do. Lason thakthaksi Nilip Chokihola Block athengno along setame Nilip Mandal Congress Committee ameiphu Avinash Ronghang pen japonsi pini dharna ingni asai dengpon. Labangso dharna kangni pon along lumho sarpo kachetong pon lake Bitupon Saikia, General Secretary APPCC, Satra Teron, General Secretary KADCC, lapen ke Sarkiri Rongphar, Nilip Mandal Congress Committee ameiphu Sar Avinash Ronghang, Nilip Mandal Congress Committee akongchunbang Sar Relipson Killing, lapen penang an Congress asong aphan kekroi arat kethe keding do-an atum cherap chetudunsi labangso dharna kangni asai pechun ponlo. আপোনাৰ আজি protest purpose অলপমান ক'ব পাৰিব নেকি? চাওক, আমি আজি নিলিপ ব্লক ডেভেলপমেণ্ট অফিচৰ সন্মুখত আমি জাতীয় কংগ্ৰেছৰ নিলিপ ব্লক কংগ্ৰেছে অৱস্থান ধৰ্মঘট কৰিছোঁ। মূল কথাটো হ'ল যে আমাৰ যি MGNREGA আঁচনি আছিল, যাৰ জৰিয়তে গোটেই ভাৰতবৰ্ষৰ দুখীয়া জনসাধাৰণৰ কিছু অৰ্থনৈতিক সকাহ পোৱাত সুবিধা হৈছিল। 5 চনত এই আঁচনি প্ৰস্তুত কৰি জাতীয় কংগ্ৰেছে ভাৰতীয় দুখীয়া মানুহৰ কাৰণে আগবঢ়াই দিছিল আৰু সেই ক্ষেত্ৰত যথেষ্ট এই আইনখনে ভাৰতৰ জনসাধাৰণক সহায় কৰিছিল। বিপৰীতে আজি তাত আছিল 90.10% টকা কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে দিব লাগে, বহন কৰে আৰু প্ৰায় 10% টকা আমাৰ ৰাজ্য চৰকাৰে দিব লগা হৈছিল। কিন্তু আজি সেই আঁচনিৰ নাম সলনি কৰি ভি ভি ৰামজী বুলি এক আঁচনি প্ৰস্তুত কৰিছে। এই আঁচনিত তেখেতসকলে চৰকাৰে, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে দিব 60% আৰু ৰাজ্য চৰকাৰে বোলে বহন কৰিব লাগিব 40%। এই দুখীয়া ভাৰতবৰ্ষত থকা প্ৰত্যেকখন ৰাজ্যই বৰ্তমান অৱস্থাত জুৰুলা আৰু বিশ্ব বেংকৰ পৰা ঋণ লৈ এই ৰাজ্যবোৰ চলি থকা এক অৱস্থা গতি কৰিছে। অসম তাৰ অন্যথা নহয়। গতিকে এই ধাৰ লৈ জীয়াই থাকিব খোজা এই ৰাজ্য চৰকাৰবিলাকে বা এই দুখীয়া মানুহবিলাকে চৰকাৰৰ, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ সেই মোটা যি সাহায্য, 90% যি সাহায্যৰ অবিহনে কিবা পোৱাৰ আশা আমি কৰা নাই। আগত দেখা পাইছোঁ যে 90% কেন্দ্ৰ চৰকাৰে দিয়া সময়ত 10% ৰাজ্য চৰকাৰে দিব পৰা নাই। তাৰ বাবে বহু সময়ত টকা পইচা কেন্দ্ৰৰ পৰা অহা নাছিল বুলিও আমি গম পাওঁ। তাৰ ঠাইত এতিয়া যে 40% দিব লগা হ'ব, তেতিয়া ৰাজ্য চৰকাৰে ক'ৰ পৰা দিব? ইফালে ঋণৰ বোজা, প্ৰত্যেকজন মানুহ জৰ্জৰিত। বহুজাতিক কোম্পানীবিলাকে ইয়াত দখল কৰাৰ পাছত তেওঁলোকে মেচিন আৰু বাহিৰৰ পৰা মানুহ আমদানি কৰি তেওঁলোকৰ কাম কৰি থকাৰ সময়ত এই থলুৱা যিখিনি মানুহ, এই থলুৱা মানুহখিনিয়ে এই কামৰ পৰা বঞ্চিত হ'ব। 100 দিন নিশ্চিত হৈ থকা কাম আৰু নাপাব। সেইকাৰণে আমাৰ কংগ্ৰেছে আমি যিটো আঁচনি প্ৰস্তুত কৰি দুখীয়া জনসাধাৰণৰ কাৰণে আমি আগবঢ়াই দিছিলোঁ, য'ত স্বাৱলম্বী হৈছিল মানুহ, জীয়াই থকাৰ কাৰণে এটা পথ দেখা পাইছিল দুখীয়া মানুহবিলাকে, সেই পথ বন্ধ কৰি দিয়াৰ কাৰণে আজি আমি ইয়াত অৱস্থান গ্ৰহণ কৰি ধৰ্মঘট পালন কৰিছোঁ। আৰু গোটেই সমগ্ৰ ঠাইতেই আজি জাতীয় কংগ্ৰেছে ইয়াৰ জনসাধাৰণৰ সপক্ষে থাকি আমি ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী কৰিছোঁ। অনাগত দিনত আমি আশা কৰিম যে তেওঁলোকৰ এই ভুল সিদ্ধান্তক বাতিল কৰি ভাৰতীয় দুখীয়া মানুহৰ কাৰণে এই আঁচনিখনক পুনৰ একে ঠাইতে থৈ তেওঁলোকে যি দিব লগা সিংহভাগ দিব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ আৰু তাৰ কথাটো আমি, সেইবাবে আমি চৰকাৰক দাবী জনাইছোঁ। ধন্যবাদ। Nagaon pen kevang akengsang si Karbi Anglong alongle kachojor aputhak hur chodut. Inut Nagaon district pen kevang bang akhai Bikas Roy mate Binoy Roy pu abangphu si Karbi Anglong arlo lakhai si Duar Amla constituency keparlo Bhoksong adung het along kedo Ingnar Phangcho arong mate Pipargaon along vang pen penang an aningkan do pen inut kaprek aphan labangso alongle non abangke anut kaprek Guwahati asor aphansi chojor thudetlo. Labangso aputhak pini rong asar mate hadak arat atum karjulong mate chinidun pen Karbi Lo Charli Asong mate KSA lapen rong asor havar arat atum do-an chelangpet pen adim aklong an humri damlo lapen labangso kahumri dam ahut hadak arong ajahak atum kipu pon ateng ke thangnat ta chinidunde lapen kejor ahut tame nangparju ponpe pusi ningje pon rinti. Lapen non rat kopima kangsaiji la-an chotlo tangte lapuson Karbi Anglong alongle nangdodun chot akengsang si non longle kejor abangke ningduk meme alamlo. Tangte labangso aputhak KAAC pen ko-ansi ardi pipo lake mo aporsi chinipo mate political ale aphan tong kacho-en chot ma puta arju meme alam lapen mena alongle mena cherai komthip nangji pu pen pini Karbi Anglong rong asar KSA lapen havar arat atum longle kejordet adim humri dam pen mei pedosi lamdon mate tokjir pen lamthe cheparai pon. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. কিহৰ উপলক্ষে লৈ আপুনি বিক্ৰী কৰিবলগীয়া হ'ল? মানে ধৰক, মইতো আগতে বহু বছৰ আগত মাটিটো কিনিছিলোঁ। কিনি পেলাই এই বাগান চাগান চব লগাইছোঁ। কাৰ লগত কিনিছিলে আপুনি মাটিটো? সেইটো, হেৰি, বেলেগ মানুহে কিনিছিল মানে, তাৰ পৰা মই কিনি লৈছিলোঁ মানে। সেইটো নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰে মানুহ আছিল। তাৰপিছত আৰু এই কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত, এই ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত মানে আপোনালোকে, তেতিয়াতো আমি সেইবিলাক জনা নাছিলোঁ, সেইকাৰণেহে লৈছিলোঁ আৰু লৈ পেলাই বাগান লগাইছোঁ। এতিয়া আপুনি যে যিটো গুৱাহাটীত যে আপুনি বেচিছে, এই মাটিটো আপুনি আকৌ লগত লৈ ল'বনে নে? না, তাত পইচা ঘূৰাই দিম, তাততো ভেজাল শেষ। এতিয়া মোৰ মাটিটো মানে মোক তামোল তামোল খাবলৈ মোক মানে দিলে মানে মই ভাল আপুনি নগাঁৱত থাকে নে কাৰ্বি আংলঙত থাকে, এইটো স্পষ্ট কৈ দিব। মই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মানুহ। Kechengsi ne Hamren Live lapen Birta Live aphan la-an akehele pen abang nangchetongdun thek apot neli ning aklong pen alanglitum aphan chorolo, kardom. Pini ladak longle alam ke kedo jasemet pet ke Karbi akhei alongle bang keche kebe atum mate Nagaon district asor longle havar hapat nangcheraipi, longle phelang nangcheraipi pu chinisi nelitum ladak laso alam ke kapachunji aphan mate kasolutionji aphansi nelitum Karbi Anglong rong asar pen nelitum nangchetongdun. Lasi pini mene an asai pen, chingki chingvai pen asolution vanglo je laso longle kacharvo asai longle ke pini pen ke rat aphansi arpu pidetlo, dak Bongali agaonbura ta dolo, Karbi agaonbura ta dolo, la rong asar banghini aphansi nelitum arpu vang pitekanglo. Alanglitumsi mo ephrang abang laso alongle aputhak ke ingsaipo lapen rong asar NOC ave, a-permission ave pen ke non ephrang ke longle phelang kacheraikom bang aso atum kacheraikom bang langdun nangpo lapen methang Karbi sitame rong asar permission longle pin pulote panthap longlelo lapen longle chojorthap longle pusi pini klardak pen pachini tekanglo. Lapen kejutsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli choningri ingtung je dak Duar Amla constituency angkang arlo kedo Bhoksong lapen Hatigor laso non ningkan kep krepho angbong keche aso aphai nangbatpiklo. Lasi non ephrang ke konane konamana aso kevang atum aphan ke voter list along jokponpedet nangpo lapen longle phelang a-documents kipipedetji aphansi neli Karbi Anglong rong asar amei Duar Amla constituency akongchunbang pen neli ning aklong pen klardak klarchen pen Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM pen danglok la bang 26 a-MAC aphan ta neli choningri paklangpon-iklo. Komat abangphusi labangso alongle kejor-iklo? Laso alongle kejor abangphu ke Nagaon district amonit, amen ta Bikash Das lapen Binoy Das pu, o Bikash Roy lapen Binoy Roy pu. Sitame alangli pini rat along kapeklang ke longle phelang kejor a-documents ta ave pu. Ba hala kekhangdun a-documents ta ave. Lapen Karbi Anglong voter list a-documents along ta alangli men ave. Lapen amonit ta Karbi Anglong amonit ta kali. Totally si Nagaon district amonit, mane Bongali amonit Nagaon district si kedo. Chiri ko-ansi kejor ne? Ne ke neli kachini ateng te chiri isi pu. Asika abang baching nanglo. Pini labangso amei along nanglitum ahin pen pisi kiriponlo? O, pini kiripon abang ke jasemet pet ke mo ephrang ke emethang alongle phelang itum Karbi akhei atum cherai nangpo. Lapen kacherai nangpo pu anchot ke la kacherai tang an alongle tame kachepelongji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council along alam pale pensi laso alongle phelang puthot Karbi akhei atum, Karbi alongle apot Karbi akhei atum kachelong-etji aphansi pini ladak alam abang riponsi nelitum lamrai ta dengpon pen pathirpon-iklo.